Governu Timor-Leste intensifika preparasaun ba Jogu CPLP ne'ebé sei realiza iha fulan Jullu tinan ne'e. Jogu CPLP ne'ebé sei realiza iha fulan Jullu tinan ne'e, Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura realiza reuniaun dahuluk ho liña ministeriál sira hodi diskute kona-ba planu no programa ne'ebé mak sei apoiu ba atividade refere. Tuir Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura hateten, iha enkontru ne'e Komisaun Interministeriál sira mós aprezenta avaliasaun téknika ne'ebé hala'o husi CPLP, ne'ebé inklui rekomendasaun ba governu no definisaun orsamentu ne'ebé sei implementa. Ohin komisaun eventuál, komisaun interministeriál ba preparativu no Jogu CPLP nian, halo primeiru reuniaun, hodi diskute kona-ba atividade sira ne'ebé maka ita atu halo durante, antes no depois de Jogu CPLP. Ita mós partilla bazeia komisaun interministeriál ne'e kona-ba preparasaun ita-nia ba Jogu CPLP ne'e, iha atividades tolu. Atividades iha fulan Juñu ne'e, iha atividades tolu ne'ebé importante ba ita-nia nasaun. Atividade ida maka Jogus CPLP ne'e, ne'e dehan katak Jogu CPLP ba yang ke-12, ba 12, Konferénsia Ministru Juventude Desportu país CPLP sira, no mós Konferénsia Juventude país CPLP nian. Entaun, iha atividade tolu ne'ebé sei akontese iha dia 17 to'o dia 27 de julho. Entaun, ho ida-ne'e Komisaun Interministeriál depois halo aprezentasaun ba preparasaun sira-ne'e, inklui avaliasaun sira ne'ebé maka Komisaun Téknika Akompañamentu ba Jogu CPLP ne'ebé foin lalais mai, sira rekomenda ba governu, ita aprezenta ba ministru sira ne'ebé toma konta, tama iha Komisaun Interministeriál nian. I nune'e mós kona-ba prepara, la'ós prepara, kona mós kona-ba atividades orsamentus ne'ebé atu finansia atividades hotu-hotu ne'ebé durante atividade Jogu CPLP ne'e. Ne'ebé ne'e primeiru reuniões, hotu-hotu apresia ho preparasaun ita-nian. I husi ida-ne'e maka, husi reuniões interministeriál ne'e maka, Komisaun Interministeriál halo apresiasaun no ita bele dehan katak halo apresiasaun ba orsamentu 3,7 milhões ne'ebé ita atu uza ba iha Jogu CPLP ne'e. Hodi nune'e, Ministériu Finansas bele hasai ona adiantamentu orsamentu balu hodi uza ba atividades prioridades sira ne'ebé atu halo iha primeira faze. Entaun, ida-ne'e mak ohin ita reuniaun, prontu, ho ida-ne'e hanesan parte ida ona atu ita komesa la'o ona iha implementasaun ba preparativus Jogu CPLP nian. Orsamentu no infraestrutura ne'ebé kalkula atu halo jogu ne'e hamutuk millaun 3 resin. Montante ne'e sei aloka ba área oioin, inklui hadi'a infraestrutura desportiva, lojístika no nesesidade operasionál sira seluk. Atleta ne'ebé partisipa iha Jogu CPLP ne'e hamutuk 706 husi nasaun membru CPLP nian ho modalidade sira hanesan handball, atletizmu, basketeból, futeból, ténis no voleibol praia. Adriano Verdial, David Gonçalves, GMN.